tere päevast . mul on nii-nii hea meel teid seal teisel pool ekraani näha või tunda e, . täna me räägime ai-st ehk tehisarust , tehisintellektist ja sellest , kuidas see meie tööd lihtsamaks võiks muuta . mina olen Marju Sokman ja natukene infot minust , et ma olen turundaja , läbi- ja lõhki-turundaja ja turunduskoolitaja samamoodi igapäevaselt tegutsen ma turunduse ja kommunikatsiooniga Worklandis , mis on siis ka working space , mis tegeleb üle Baltikumi ja ka Soomes . ja samas tegelen ka persooni brändinguga ja ai'ga , et umbes aasta tagasi , veel mitte päris , kui chatGPT meie kõigini jõudis , siis ka mina hüppasin sinna sisse , veetsin jõulud chatGPT-ga , veetsin aastavahetuse kõiksugu erinevate visuaalide loomise võimalustega , tööriistadega ja nüüd mul on nii-nii suur heameel seda teadmist ka kõigi teiega , kõigi teistega jagada . siin on ka üks selline päris äge QR kood otse minu LinkedIn'i profiilile , tulge , saame sõpradeks . ja ka see QR kood on tehtud ai abil ehk siis ai tuleb igale poole ja aitab meil asju natukene huvitavamaks keerata , võib paremaks kohati teha ja ka natukene rohkem enda loovust rakendada , et kui võib-olla varem ei olnud sul neid oskusi loovust väljendada , siis nüüd ai abil kindlasti on . mõned märksõnad , meil on Slido , slido.com , kuhu te saate minna , kirjutate sinna sisse , märksõnad on ja siis saate küsida minu käest küsimusi ja ma hea meelega vastan kõikidele küsimustele juba loengu jooksul . ehk kohe , kui tekib küsimus , andke mulle märku ja võtame ette , proovime lahendused leida . aga millest me täna räägime ? me räägime erinevatest ai tööriistadest . vaatame , kuidas saab teksti luua , kuidas saab teksti toimetada . üks põhiline tööriist selleks on chat GPT ja praegu on ka ekraanidel kui , kui te kui tulite või tulete alles ekraanile , siis on küsimus , kas oled varem chat ship itit kasutanud ? andke mulle märku , kas olete korra proovinud , kasutate iga päev või , või veel ei ole jõudnud , et kui veel ei ole jõudnud , siis ma loodan , et pärast tänast loengut kindlasti kasutate . räägime visuaalide loomisest ehk siis kuidas teha pilte , kui sa kirjeldad lihtsalt oma märksõnad , mida sa soovid näha , siis kuidas teha nii , et need pildid päriselt välja tuleksid ja aitaksid sind ka sinu töös visuaale saab muuta , me saame mingeid pilte tuunida , mõned elemendid juurde panna , ära võtta , vaatame seda täpselt samamoodi , et kuidas seda hästi lihtsalt ja mõne sekundiga teha . kasutame fotode abi oma küsimustele vastuste leidmiseks . räägime natuke ka audioassistendist või hääle , häälassistendist . Eesti keelde neid sõnu natuke raske panna , aga ma väga püüan . ja räägime ai treenimisest kuidas sa saad ise endale oma väikse chatbotikese teha ja , ja nii-öelda need ai tegelased saaksid , saaksidki sinu abilised olla . kõik pildid , mida te siin presentatsioonis näete , on ka tehtud ai abiga . kõik tekstid olen ma siiski ise kirjutanud , aga me vaatame , kuidas neid saaks luua ja kuidas saaks ka presentatsioone selliselt luua . asume asja kallale et rääkida , kuidas ai üldse meid aitab ja kust see ai tuleb ja mis see ai tähendab , et kogu aeg vahepeal nihuke tunne , et kõik ütlevad ai , ai , ai , ainult ai käib . siis ma väga-väga soovitan teil kuulata ühte loengut , mis toimus täiskasvanud õppija nädala raames , kus Andres Karjus rääkis tehisintellekti võimalustest ja ohtudest . rääkis natuke laiemalt , mis on suured keelemudelid , kuhu need meid viivad , mis on kõik need tööriistad , mida kasutada saab . ehk siis minge Youtube'i , minge . Andrase lehele ja te leiate selle loengu sealt ülesse . täna aga hästi praktiliselt . vaatame lähemalt chat ship itisse , vaatame board'i ja pingi . ping ja chat ship iti on omavahel natuke seotud . nii et kajastame neid korraga . ma korraks tuleksin küsimuste juurde , ehk siis tuletan meelde , slaido kaudu saab küsida küsimusi , aga praegu meil käib üks polnud , kus siis inimesed kõik teie saate vastata , et kas te olete chat-tippid varem proovinud ja , ja kui palju , et kas igapäevaselt näiteks . ja näha on , et kuskil ligi pooled on proovinud . kui me paneme need igapäevased kasutajad juurde , siis kõvasti üle poole on proovinud , aga igapäevaseid kasutajaid on võrdlemisi vähe . vaatame , kuidas me võiksime seda olukorda muuta . alustame tekstist ehk siis meie töö tekstiga kuidas teksti luua , kuidas teksti kohendada . selleks aitab , on mitu tööriista , chat shipiti , tasuline chat shipiti , bard ja veel terve hunnik erinevaid tööriistasid , mis sellel põhinevad . aga kõige alus on prompt . väga tihti juhtub niimoodi , et inimene kirjutab midagi sisse , et tahaksin ühte blogipostitust produktiivsuse teemal ja siis ta saab ühe blogipostituse , kus on erinevad punktid , erinevad jutud aga tunneb , et see ei ole ju üldse minu valdkonnast , et see ei ole ju üldse see , mida ma tahaks , et see on mingi selline üldine , mitte midagi ütlev üks jutukene , mida terve internet on niikuinii täis . tavaliselt sellele järgneb pettumus ja rohkem blogipostitusi chat GPT abiga kirjutada ei taha . miks selline olukord juhtus ja kuidas seda vältida ? see ongi promptimise võlu ja valu . ehk prompt on see , mis me kirjutame chat GPT aknasse sisse , kui me hakkame pihta , et nii , palu tee seda või seda . ehk siis me saame siit ilusti vaadata , et millised need erinevad rollid ja erinevad promptimise viisid on . kõigepealt ma soovitan chat-GPT-le anda roll , öeldagi talle , ole minu copywriter . ole minu keeletoimetaja , ole minu finantsnõustaja , ole minu personaaltreener , ole minu toitumisnõustaja . Te saate anda talle kõiki funktsioone , mille jaoks teil parajasti tema abi vaja on . ehk siis ma soovitaksin alustada rollist pea alati , ole minu abiline emailide kirjutamisel , näiteks kui soovid abi emailiga . loo kontekst . turunduses kasutame me sellist raamistikku nagu kolm M . see sisuliselt tähendab endast , et sul on sihtgrupp market, ehk siis kõik inimesed , kellele sa tahad midagi öelda . sul on sõnum , see , mida sa öelda tahad ja sul on kanal , kus sa seda ütled . seda kontseptsiooni on hästi hea meeles pidada sünnipäeva näitega näiteks , kui sul on sünnipäev tulemas , sa tead , et sa tahad korraldada pidu . sa tegelikult tead , keda sa sinna kutsud , eks ole , sa tõenäoliselt kutsud sõbrad , võib-olla perekonna , võib-olla kolleegid . oleneb sellest , kui suur üritus tuleb . sa tead , mida sa neile inimestele ütled . sa ütled neile , et palun tule minu sünnipäevale , sellel sellel kuupäeval , sellesse kohta , kingitusi pole vaja , lilli võid tuua , mis iganes sa soovid , eks ole . ja sa tead ka , kus sa neile lähened on see siis Facebooki üritus , mille sa lood või on see email , on see kõne , on see mõnikord lapsed joonistavad sellise kaardikese ja viivad ise annavad oma klassikaaslasele , et sa tead , mis on sinu kanal . täpselt samad elemendid tuleb meeles pidada , et kui me teeme prompte , kui me kirjutame sisendit , anname käsku chat jpt-le , et me loome selle konteksti talle , sest veel ei oskata meie mõtteid lugeda sa täpselt ei tea , millist produktiivsuse blogipostitust me soovime , aga kui me ütleme talle , et ma tegutsen ärilt ärile maailmas . ma , ma tegutsen koos töötamiskeskuses . ma sooviksin tuua esile , kuidas produktiivsus on erinev kodus töötades ja kontoris töötades . ja , ja ma tahaksin sellest kirjutada blogi sellele leheküljele keda , mida loevad sellised inimesed , siis on juba chat ship itil märksa parem luua selline blogipostitus nagu , nagu vaja oleks , nagu huvitav oleks lugeda . ülesandele alati , alati , alati ma soovitan lahenda- , lahene- läheneda samm-sammult ehk step by step . täpselt nii nagu me inimestena lahendame suuri komplekseid probleeme paremini , kui me teeme neid samm-sammu haaval , alustame väiksematest asjadest täpselt samamoodi on chat GPT-ga või üldse kõikide ai tööriistadega . et kui me ütleme , palun seda blogipostitust produktiivsusest , ta tuleb sihuke , nagu ta tuleb , väga üldine . kui me aga ütleme , et nii , hakkame pihta . meil on produktiivsuse blogipostitus , palun anna mulle outline , anna mulle ülevaade teemadest , mida seal kasutada . ja siis ta toob välja näiteks fookuse seadmine hästi väljapuhkamine , erinevad elemendid , mis on olulised , et sa tunneksid ennast produktiivsena , toetav keskkond , maitsev kohv . ja siis sa saad välja valida , et okei okay, , see kohv on päris oluline minu jaoks . töökeskkond ka , et mul peab olema vaikus või vastupidi , mul peab olema väike muusika , ma ei saa muidu , mul ei ole hea olla . ja fookus , et ma pean lülitama mingid asjad välja , et ma saaks mingitele teemadele keskenduda sa valid välja neid kuskil kolm kuni viis , oleneb kui suur see blogipostitus on , võib ka kakskümmend viis olla . so ehk siis otsingumootorile optimeerimise mõttes oleks see veel väga hea . ja valid need teemad välja ja siis ütled chat ship itile , väga hea , ma tahaks teist , kolmandat , seitsmendat ja kümnendat . chat ship iti saab aru , selge , nende teemadega liigume edasi . seejärel ütled , alustame sissejuhatusest mis sa välja pakud , võid ise natuke öelda ka , et ma tahaks , et see oleks just mõeldud freelancer itele , vabakutselistele , väikestele äridele . et anna mulle selles kontekstis see sissejuhatus . saad sissejuhatuse kätte , natuke põrgatad , see on ka siis see promptimine , iga see väike käsklus , mis sa annad , on promptimine . natuke põrgatad , ütled , kuule ei , päris mitte nii , aga ärge tehke ka nii , et te ütlete lihtsalt , see on igav , ma tahan uut vaid natuke on hea anda seda tagasisidet , et see lause ei anna midagi , see lause on päris hea , selle muudaks ära . ehk siis sa annad niimoodi päris tagasisidet , mitte ainult igav , tee paremaks . liiga , liiga korporatiivne , kirjuta sõbralikumaks . see on toon , see on ka väga oluline ära määrata , aga natukene rohkem talle anda , siis ta tuleb ka sulle natuke lähemale selle tulemusega ja kui sa niimoodi liigud selle blogiga samm-sammult , et kõigepealt paned esimese teema paika , siis teise , siis alguses sa annad talle tagasisidet , aga selle ühe chat'i jooksul ta õpib nii palju , et kolmas , neljas , viies lähevad juba niimoodi , et jah , päris hea ja, , jah , päris hea . liigume lõpetuse poole , liigume lõppsõna juurde , liigume kordama kipuvate küsimuste juurde . täpselt niimoodi liigudki . ehk siis iga ülesande puhul anna roll ja lähene samm-sammult . see teeb asja palju-palju paremaks nõuan teid , on veel ? küsi tagasisidet . kui sa ei tea täpselt , mida või kuidas chat- , chat-bitile anda , siis küsi tema käest . näiteks , ma palun teil kõigil , kes te kuulate , vaatate , teha ühe väikese ülesande , kas kohe või siis natuke hiljem . aga mõelge enda peale ja proovige enda enesetutvustus kirjutada , ehk siis selline minibio juhtub päris tihti , eriti kui lähed kuskile tegema koolitust et , ettekannet , öeldakse , et kas sa saaksid paar sõna enda kohta tutvustuseks ka öelda , me paneme selle ürituse infosse . no ja tavaliselt sellistes olukordades mõtled , jaa muidugi saab , aga mis ma siis seekord ütlen nii et mõelge enda peale , kuidas näeks välja teie bio . Te võite ise chat ship itile öelda , mina ütleks siis , mina olen Marju Sokkman , ma tegelen turundusega , kommunikatsiooniga , mulle väga meeldivad ai tööriistad . õpetan Tartu Ülikooli Viljandi Kultuuriakadeemias , samal ajal töötan siin ja seal . et sa saad kogu selle info talle sisse panna ja ta annab sulle vastu tulemuse . see tulemus võib sind rõõmustada või mitte . ehk ma soovitaks ta käest küsida niimoodi . ole minu copywriter , mul on vaja kirjutada maailma kõige parem enesetutvustus , millistele küsimustele oleks sul minu käest vastuseid vaja , et seda kõige paremini teha . ja siis chat shipiti küsib su käest , kus sa töötad , mis sul teha meeldib , mis sa vabal ajal teed , kas sa oled mingeid auhindasid võitnud ja kui sa neile as asjadele ära vastad , sa ei pea kõigele vastama väga põhjalikult , aga mingitele ta annab sulle oluliselt parema sisututvustuse . ehk siis tasub , tasub temaga rääkida , sa ei pea kõiki vastuseid teadma , aga ta saab aidata sind veel üks punkt , enne kui me päris praktiliseks läheme , selle luban kohe ära , et me hüppame päriselt tööriistadesse sisse ja hakkame vaatama , kuidas nad täpsemalt toimivad . aga see promptimine on kõige alus . ma soovitan tekstide puhul , kas te soovite teha blogi või emaili , mis iganes see on , kasutada raamistikke . näiteks kui on nüüd külmad müügikirjad , kellelegi need väga ei meeldi , aga samas mingil moel nad tulemust toovad ja paljud ärid tahavad neid kasutada ma soovitan võtta kogu selle sisendi , mis te oma külma emaili muidu paneksite ja , ja öeldagi chat- , ole minu emaili spetsialist . ma soovin hakata külmasid emaili saatma , siin on sisend . palun aita kirjutada see e-kiri Aida raamistikus . mis see Aida tähendab ? A on attention ehk siis tähelepanu e, , I interest , huvi , D desire ehk siis see soov osta ja see järgmine A on action ehk siis see , mis sa ette võtad , siis kus , kas sa vajutad nupule , kas sa tellid , kas sa maksad , kas sa lisad ostukorvi ehk siis see soovitud tegevus . Neid raamistikke on palju , te ei pea neid raamistikke teadma . chat tšipiti teab neid raamistikke . ehk siis küsige tema käest , what other frameworks , millised teised raamistikud are there like Ida . täpselt sellised nagu Ida . miks ma vahepeal inglise keelele lülitusin ? mina kasutan chat sheet'it enamasti inglise keeles . see töötab eesti keeles ka , aga ta natuke kohmakas . Läheb natuke aega , kuni see päris selliseks mõnusaks ja sujuvaks saaks . aga täna me vaatame näiteid nii eesti kui inglise keeles . vahel võib olla nii , et ideede jaoks kasutad inglise keeles ja siis selle lõppteksti jaoks lülitud eesti keele peale ümber nii et need raamistikud ja kasutage mitut raamistikku , sama sisendi puhul . mõnikord võib seesama see tähelepanu , huvi , soov , tegevus töötada hästi , aga mõnel juhul sul on vaja probleemlahendus ja sild . ehk siis kuidas probleemist lahenduseni on jõutud . ehk need erinevad ülesehitused võivad erineval juhul erinevalt toimida . tasub katsetada kohanda loodud sisu , no see on selline isegi mitte ainult ai-ga seotud , vaid üleüldine näpunäide . et kui sa teed ühe suure sisutüki , näiteks see , mis mina praegu siin teen , räägin kaamerasse , see on selline loend , mida saab järele vaadata . see on suur sisutükk . ma annan siin päris palju mõtteid , ideid , näiteid . nüüd , mis on mõistlik teha , mis oleks minul mõistlik teha , võtta see suur sisutükk , teha sellest blogi teha sellest postitus , teha sellest veel neli postitust , teha sellest Instagrami postitus , minna LinkedIn'i postitama . ehk siis ära kasutada seda teadmist , mis siit tuleb erinevatel platvormidel . et jõuda lihtsalt suurema hulga inimesteni , et järjest rohkem ja rohkem inimesi saaks teha , kas siis oma esimesed , teised või viiendad sammud ai tööriistade juurde . ehk siis kohanda loodud sisu ja ai aitab seda suurepäraselt teha . võtad chat-tipp-isse , paned sisse lingi sellele samale loengule ja kirjutad , palun too välja põhipunktid . põhipunktid toob välja , siis ütleb , et okei , teeme nüüd nende põhipunktidega blogipostituse . täpselt nii nagu enne step by step , samm-sammult hakkame liikuma . nii et selline väike , väikene ülevaade , aga millal ja mille jaoks me siis ai-d kasutada võiksime ? ma arvan , et nüüd olekski paslik hüpata arvutisse ja järele vaadata . üks asi on ajurünnak , kindlasti . on see , kas sa otsid oma kassile uut nime ? otsisid sa uusi ideid , kuidas äri teha , raha teenida , tahad sa oma emailile pealkirja saada või halloween tuleb , äkki sa teed viktoriini ja tahaksid saada huvitavaid viktoriini küsimusi ja neile vastuseid . kõik sellised ajurünnakud kuni kostüümipeo ideedeni välja , chat ship iti aitab seal lahendusi pakkuda . ja selleks on , ma tooks ühe näite , hüppame chat ship itisse ja ma näitaksin siin ära kõigepealt paar asja , kuidas seda seadistada ehk chat.openai.com on see lehekülg , kes vastasid ei , et nad ei ole veel kasutanud , siis palun , kas panete Google'isse chat GPT , GPT või siis äh, chat.openai.com ja te jõuate sinna chat'i . seejärel te logite sisse , kui teil on näiteks Gmail'i account väga lihtne , saate Gmail'iga minna , ei ole , pole hullu , panete email'i , panete password'i ja loote endale profiili ehk vajutage oma nime peale ja siis tasub minna siia custom instructions . vajutada siia , vajutada okei OK, ja seejärel sa saad rääkida chat- natukene endast . kes sa oled , mis sa oled , siin on minu tekst näha , ma ütlesin talle , kus ma asun , sest ma tahaks seda infot , mis ta loob , võrdlemisi eestikeskselt saada , et ta saaks aru , et , et meil ei ole mõtet siin dollaritest rääkida , kui mina Tallinnas olen ja ka natukene , et mis minu taust on , mis valdkonnas ma tegutsen . ja teine osa , et kuidas sa tahad , et chat GPT sulle vastaks , siia sa saad panna natukene tooni . igal meie sõnumil on hääl ja toon . et see , millega ma räägin , on minu hääl siin . kui ma võib-olla räägin mõne lapse või loomaga , siis ma olen . hääl natuke muutub , toon ka muutub ja toon saab olla , kas siis on väga professionaalne , on rohkem sõbralik , selline no , no natuke vabam ehk ühesõnaga kõik need sõnad , kuidas sa üldjuhul eelistad , et chat jpt sinuga suhtleks , pane siia sisse . mina ei taha , et ta teeks mulle nihukseid müügimaitselisi sõnumeid , et oled oodanud kõige paremat lahendust , ära enam oota , siin on lahendus . et kohe saab aru , kui keegi on kasutanud chat jpt-d ja ei ole seda tooni paika pannud . ehk siis tasub kirjutada siia sisse , milline see toon on ja kuidas sinuga rääkida . aga me rääkisime ideede ründamisest ajurünnakust . mõtlesin , noh , see on niisugune eesti keeles siin , panin näiteks lihtsalt . ütlesin talle , et ole minu copywriter , tahaksin kirjutada e-kirja , et kutsuda kõiki oma sõpru-tuttavaid täpselt sedasama loengut kuulama . ja küsisin siis chat-šipiti käest , et mis ma selle kirja pealkirjaks panen . ja ta tuli terve erinevate hulga vastustega välja . ma läksin hakkasin teda sudima , et äkki läheks konkreetsemaks , et näiteks kuidas aiabilt töö kiiremini valmis saada või äkki kuidagi sõbralikumalt , et tule kuula minu avalikku loengut . ja siis ta pakkusin , vahepeal ta läheb niimoodi rööbastelt välja , hakkas sinna panema tere pealkirja , seda ma ei soovinud , ütlesin ära nii tee . ja , ja lõpuks öö, otsustasin ise väikselt mudida ja , ja sai see paika . ja niimoodi sa saadki minna edasi , et palun nüüd kirjuta mulle email selle põhjal kuidas ma igapäevatöös seda kasutan ? ma kirjutan uudiskirju ja kui ma teen uudiskirja valmis , ma kasutan selleks MilerLite'i programmi , siis ma loon test emaili ja test emaili lingi ma võtan ja panen chat-CPT-sse ja ütlen , et siin on minu email , loe see läbi , anna mulle pealkiri . sest kui teil on pealkiri selline , et oktoobrikuu uudiskiri , siis see on igav . ja ma arvan , et on kaks asja , mida meil kõigil tasub tähele panna . üks , ärme ole igavad ja kaks , loomeväärtust . ehk siis loomeväärtust , isegi kui see on uudiskirja pealkiri , siis oleks hea , kui sa annaksid mõne vihje , et millest sa seal siis räägid , et kas seal on mingi uus äge üritus või mingi uus tuli sul välja tootel väike sihuke lisateenus . et need asjad tasub välja tuua . ajurünnakud väga-väga-väga mugav . teine asi on tekst , ehk siis see blogi kirjutamine e , e-kiri , pressiteade , pressiteadeteks , kui sa pole kunagi pressiteadet kirjutanud . ideaalne sest mis me muidu teeme , kui me pole kunagi kirjutanud kaaskirja kuskile ? me läheme internetti , me hakkame otsima , et palun mulle näidist . aga nüüd kaob see valge paberi kramp või efekt ära ja saab otse chat shipiti käest selle kohandatud näidise . sotsiaalmeediapostituste puhul , palun , olge hästi kriitilised . et mis tahab chat shipiti teha , on see , et ta tahab sulle öelda sellist , et nüüd läksid meil lehed kollaseks , sügis on käes ja aeg on hakata mõtlema tubastele tegevustele . see on igav , me ise kirjutame samamoodi , mina teen täpselt samamoodi seda viga , aga kuidas seda mitte postitada , on nii , et sa kustutad selle esimese lause ära . et isegi kui chat ship'i tea annab teile midagi , siis olge ülikriitilised . et võtke maha see igav osa , minge kohe fondini ma kasutame erinevaid väikseid bullet point'e , teeme need sotsiaalmeediapostitused natukene huvitavamaks . et keegi ei taha kuulda , kui suurepärane üritus jälle oli , pigem nagu see , et mis sa sealt õppisid . ehk siis ära ole igav ja loo väärtust , kaks põhilist asja . seda teksti puhul , aga üks üliülihea asi , mis chat ship iti saab sulle teha , on sulle tagasisidet anda . see võib olla nii , et sul on vaja minna kuskile töövestlusele , sa tahad enne natuke harjutada , siis sa võid talle öelda , et nii , mina kandideerin sinna ja sina oled nüüd minu värbaja ja küsid minu käest küsimusi . ja ta oskab su käest küsida sellele ametikohale vastavaid küsimusi ja sina vaatad , kas oskad vastata ja , ja siis sa võid öelda , et ma vastaksin niimoodi . ja tema võib selle peale öelda hm, , väga tore , aga ma sooviks , soovitaksin sul vastata niimoodi ka . üks element kõikidel veebilehtedel , ma arvan , et kõik inimesed , kes tegutsevad ükskõik mis ettevõttes , ükskõik mis alal , turundus tuleb ikka teha . ja üks asi veebilehtedes on KKK . paljudel on puudu , võiks olla , et millised on need küsimused , mis tekivad inimestel , kui nad teie lehte vaatavad . sa võidki teha niimoodi , et sa võtad oma veebilehe , paned selle sinna chat-šipidi aknasse ja ütled , et kas midagi jääb siin segaseks . näiteks olen ma teinud maandumislehe ühele üritusele ja küsinud siis chat- tagasisidet , et kas on midagi , millele klient siit ei saanud vastust ja JGPT tõi välja jah , ta ei leidnud hinda . ja siis ma olin jaa , aga see üritus on tasuta ja ma ei tulnud selle peale , et kirjutada sinna , et see on tasuta . et väga hea meeldetuletus väga, , väga-väga hea , teistel oleks muidu jäänud see info saamata ja , ja võib-olla oleks jäänud tulemata . ehk sa saad küsida tagasisidet oma tekstidele . sa saad võrrelda ka enda lehte ja konkurentide lehte panna enda leht sisse , konkurentide leht sisse ja öelda , et nii kumba parem või mis on nende eelised meie ees või kas nende leht on kuidagi selgem . kas neil on mingi teenus , mida meil veel ei ole ? et natuke saab konkurentsianalüüsi chat jipiti aknast teha küll , et väga-väga soovitan seda . aga hüppame korraks tagasi chat jipiti aknasse . me vaatasime ära , kuidas seadistada . ja nüüd , kui me võtame alati , ma soovitan iga uue teema jaoks võtta uus chat aga kõik ühe teema asjad hoida ühes chatis . niimoodi sa ei pea ennast iga kord tutvustama ja jälle ütlema , et mina olen see ja teine ja nüüd ma räägin sellest . siin üleval on kaks nupu , üks on chat ship iti kolm koma viis . see on tasuta versioon . see töötab väga hästi , kõik , mis puudutab teksti loomist , aga ta ei käi internetis . ehk ta ei saa minna internetti ja ta ei saa teada , kes on viimati valitud president . sellepärast , et tema info lõpeb ära jaanuariga kaks tuhat kakskümmend kaks kui sa tahad , et ta teaks ajakohast infot , siis sul on vaja tasulist versiooni või sa võid minna BARD-i , et siin BARD on Google'i nagu chat-jupidi , aga Google'is . BARD.google.com on selleks leheküljeks ja sa, tema saab interneti minna ja saab uurida . siin on nagu väga korraks toon tähelepanu ekraanile ka , et küsimus , kas , millist versiooni sina kasutad , kas tasuta või tasulist ? ma näitan natuke selle tasulise versiooni plusse . kui varem ma ostsin kingasid ja kleite siis nüüd ma ostan ai erinevaid tööriistu ja ligipääse sinna . ehk ma väga-väga soovitan võtta kasvõi kuuks ajaks tasuline versioon , tulen kohe siia tasulise versiooni peale tagasi . see on see GPT neli ja vaatame , mis võimalused siin on . võta kasvõi kuuks ajaks , proovi järgi , katseta kõiki asju ja siis vaata , kas see kas see on sinu jaoks mõistlik või ei ole , et kas see on liigne kulu või see hoopis aitab sind sinu töös ? see maksab kakskümmend eurot kuus pluss käibemaks , nii et ma arvan , et see tuleb kuskil kakskümmend kaks eurot . selle kulutusega tuleb siis arvestada . aga mida chat ship iti neli meile võimaldab ? ta võimaldab meil kasutada , kõigepealt lähme selle default mode'ini ehk siis see kõige tavalisem . siin on selline element nagu pilt ma saan siia panna pildi ja ma saan selle pildi kohta küsida küsimusi . ma tegin just hiljuti , no ma proovisin erinevaid asju . ma panin ühe hästi koleda pildi siia , tegin lihtsalt . üks loeng oli , inimesed hakkasid vaikselt kogunema , ma tegin kiiresti ühe pildi ja küsisin , mitu inimest siia istuma mahub ? Chachipiti luges ära , et no , et neid kollaseid toole on siin kaksteist tükki tegelikult oli kolmteist tükki , nii et ta ülihea nende numbritega ei ole , aga sa saad seda infot siit pealt üsna-üsna hästi . ja sama asi toimib ka BARDis , et kui sa tahad seda tasuta teha , sa saad seda tasuta teha . siin BARDis on samamoodi siin selle promptimise akna kõrval on üks upload image , pane pilt ülesse , koht . ja kuidas ma tegin , ma käisin arsti juures , andsin vereanalüüsi , sain tulemused kätte , tegin tulemustest screenshot'i , panin selle siia BARDi ja ütlesin , palun räägi mulle kõik asjad ära . ja ta rääkis nii hästi , ma , ma pole kunagi aru saanud nendest väikestest lühenditest ja ta selgitas mulle nii hästi ära , et ahah , need liblad , need punased-valged , see tähendab seda , see , sul on see siin, siin vahemikus , kõik käis niimoodi läbi paremini võib-olla kui mu arst oleks seda saanud teha , ärgem arstile öelge , et tasub ikkagi arsti juures käia , ma ei ütle , et ärge minge arsti juurde , aga mõnikord sa tahad võib-olla kodus , noh , mina olen alati see , et ma saan selle tulemuse ju õhtul kuskil kätte , ma tahan teada , mis need asjad tähendavad , et ma ei jaksa seda kõnet ära oodata . ja , ja siis sa saad küsida soovitusi , et äh, mul oli kõik normis , nii et ta ütles mulle lihtsalt , et maga rohkem , söö paremini ja tee rohkem trenni . väga head soovitused , aga sellest lähtuvalt sa saad ka siis öelda , okei okay, , olen nõus , ma saan kolm korda nädalas trenni teha , palun loo mulle trennigraafik ja ütle , mida ma üldse võiks teha . nii et sa võid sinna minna siis personaaltreeneri ja toitumiskava teemadega edasi . see on siis selle pildi kohta , aga tuleme tagasi chat sheet'i juurde ja räägime , mis see tasuline versioon , millest ta sind siis aitab veel . kui me võtame uue chat'i chat sheet'i nelja peale vajutame , siis see oli see default , kus sai pildi järgmine on browse with ping . siin ongi see pingi element juures . ka pingi saab lihtsalt minna , panete sisse ping chat ja samamoodi saate kasutada täitsa tasuta . ja , ja see võimaldab nüüd käia internetis , ehk ma saan öelda , leia mulle seda või leia mulle teist või otsi mulle midagi sellist , et ma saangi näiteks öelda , give me . noh , suured tähed , mul karjuma ei hakka . et anna mulle mõned mõtteterad , võib ka eesti keeles , ma panin praegu inglise keeles kinni , saime quotes on inspiration . ja nüüd ta saab minna , kas siis oma teadmistest võtta või minna internetti , kui ta leiab , et ta võiks internetti minna väga, . väga-väga mugav , saadki panna siia lingi kuskilt copy paste ida , öelda nii , mis sa selle kohta mulle rääkida oskad , analüüsi seda , teist või kolmandat . Nende fotode osas ma ütlen veel seda , et , et kui minna võtta kas siis pardis või , või siinsamas chat shipitis . fotode koht lahti , sa ei pea ainult fotot panema , sa võid ka graafiku panna , sa võid ka mingi muu elemendi panna , sa võid võtta Simon Sineki Golden Circle'i pildi ja öelda talle , palun selgita mulle see kontseptsioon lahti , et ta töötab selliselt ta kasutab mitut asja , ei pea ainult küsima , mis on pildil . et mis on pildil , need on niisugused toredad testid , et ma tegin just lennukis pilti , küsisin , mis lennuk see on . siis ta luges välja , et see on Air Baltic , aga , aga mudelit ei osanud ennustada ja olgem ausad , ma ei tea ise ka , kuidas selle mudeli täp täpne nimetus oleks . nii , siis järgmine asi siin on advanced data analysis . kuna me tegutseme keelemudelitega , siis need keelemudelid on keelega väga head kui sa tahad sentimenti analüüsi või sa tahad kuidagi ümber kujundada keeleliselt tekste , super hea . kui me räägime numbritest , siis täpselt nii nagu chat ship iti ei suutnud päris täpselt neid toole kokku lugeda . ta ei ole numbritega hea , mõnikord ma ütlen talle , anna mulle viisteist mõttetera , ta annab mulle kaksteist . tuletad meelde , et palun , palun panen kolm tükki juurde , aga et see numbrid ka head oleks , et oleks selles data , andmete analüüsis parem , siis tasub võtta see advanced data analysis , see aitab siinkohal siis hüppan korraks siit pluginatest üle talle kolm . kui valida see , siis saab pilte hakata looma . ja kõik need pildid , need väiksed armsad nunnud robotikesed , kes siin taustal on , ongi siin loodud . see , selleks ma tegin eraldi kohe ühe chat'i , mille nimi ongi , et loo mulle neid LLM pilte . selgitasin talle ära , mida ma tahan . sa võid kirjutada lihtsalt , tee mulle üks pilt , kus robotid seisavad ühe tahvli ees , kuhu peale on kirjutatud tagasiside . sa võid seda selliselt teha , aga sa võid ka minna niimoodi öelda , et ma teen presentatsiooni ja ma tahaksin , tahaksin pilte selle taustaks . mu presentatsioon räägib ärivõimalused uuel turul ja , ja siis ta pakub sulle ise , et millised pildid võiks seal olla või millised teemad . et jällegi sa ei pea kõikeid ise teadma , üks samm tagasi ja ta saab sulle pakkuda . täpselt nii nagu pro- , proovime ühe pildi siin luua . selleks siis oluline on vaadata , et siin see talle kolm juures oleks see linnukene olemas . palun ühte pilti Huskist lumes . vaatame , kuidas ta eesti keelega toimib . Inglise keelega toimib väga-väga hästi . aga eesti keelega , seetõttu ma soovitan neid eestikeelseid asju , neid saab kasutada , aga jah , võtta niimoodi väikse , väikse reservatsiooniga seniks , kuni ta seda loob , ta läheb nende piltide jaoks kuni minut , isegi per pilt . aga pilte saab luua mujal ka , me vaatame neid asju veel . mis ma tahtsin , pärast tuleme tagasi vaatame , mis pilt välja tuli . aga tahaksin teile näidata veel , mis tähendavad pluginad . see on selline element jällegi tasuliselt chat- , et sa saad valida korraga kolm pluginat , pluginat , mis on aktiivsed . aga neid on hästi palju ja need võimaldavad lugeda erinevaid failivorme , näiteks kui sa tahad PDF-ist infot kätte saada , siis sa aktiveerid PDF-i plugina . kui sa tahad , et chat jpt aknast saaksid sa lendusid otsida , siis sa teed aktiivseks ka Yaki plugina . ja niimoodi on neid väga-väga palju , sa tahad , et ta teeks sul mingi graafiku , paned selle plugina . tahad , et ta leiaks Youtube'ist õiged videod ja teeks neist kokkuvõtte , paned selle plugina . ehk siis selle Youtube'i jaoks on VoxScript väga hea kui sa tahad automatis- , automeerida natuke oma tegevusi , siis Zapier , Zapier on selline platvorm , millega saad niikuinii automeerida , aga nüüd on see ai element juures . näiteks võid sa siin valmis saada emaili kirja , nagu ma kutsusin siin sõpru seda loengut kuulama ja siis ma võin panna , et okei okay, , saada see , see kiri mulle sobib , tahaks seda välja saata ja ta saadab selle sulle Gmail'i draft'i ta päris välja ei saada , sa pead ikka selle viimase otsuse ise tegema , aga ta saadab selle sulle sinna draft'i , saadad järjest kõik kirjad draft'i ära , lähed ühel hetkel Gmaili maha ja hakkad vaatama , kellele , mis kirja sa välja saadad . et selliseid automatsioone saab siin teha . aga vaatame , kas me leiame mõne Youtube'i video , mis meil võiks huvi pakkuda . selleks ma kirjutan lihtsalt sisse , please find me a Youtube video on ai . vaatame kuidas toimub , natukene aeglane on meil see siin asi praegu , aga tavaliselt see selliselt ka on , et kui sa tahad midagi näidata nii-öelda teistele ka , siis midagi läheb veits aeglaseks . ja nüüd ta siis kirjutabki siin , et jah , palun , siin on mõned Youtube'i videod ai teemal , mis võiks mulle huvi pakkuda . kuna ta teab mind juba , et mulle meeldib ai ja mulle meeldib turundus , siis ta valib neid natuke selle nurga alt . ja ta toob välja selle koos lingiga , et sa saad otse minna sinna lingi peale aga samamoodi sa võid hoopiski küsida mingisuguse video kohta lisaküsimusi juba siin akna sees , sa ei pea seda kuulama minema . ma soovitan seda ka väga pikkade artiklite puhul , kui sa ei ole kindel , et see artikkel on sulle kasulik , siis sa saad öelda talle , et palun anna mulle kokkuvõte sellest artiklist ta annab sulle kokkuvõtte ja kui su kokkuvõte sind kõnetab , siis sa mõtled , okei okay, , ma võtan need kolmkümmend minutit ja ma loen selle artikli läbi , et see on piisavalt põnev mu jaoks . samamoodi nende videodega , et sa ei tea , milline video sisaldab seda väärtust , mida sa praegu otsid . aga me saame näiteks öelda , et selline mindblowing digital ai art ehk see number neli ja saadki öelda , give me an outline of four ehk siis võid hästi lihtsalt kasutada , lihtsalt öelda , milline number on see , mida kohta sa tahad lisainfot saada , isegi ei pea pikalt välja kirjutama . ja nüüd ta toobki välja , et siin on siis selline video ja mis see overview on . et kui palju on vaadatud , kui pikalt see kestab , millal see on välja tulnud ja millised on põhipunktid . ehk siis milline oli sissejuhatus , kes on need artistid , keda seal kajastatakse ka milliseid tehnikaid no, , ühesõnaga sa saad niimoodi selle sisse vaata sellesse videosse , kuhu sul vaja on . et sellepärast on see tasuline versioon nii hea , et kui sa saad tasuta versioonis ka palju teha , aga sa pead copy paste ima need asjad sinna tasuta versiooni . tasulises sa paned lihtsalt lingi või sa lihtsalt ütled , mine , leia mulle see . et see teeb selle lihtsalt nii , nii palju mugavamaks ja ma kõigil soovitan alati hoida chatipetid või board'i , kui eelistate board'i või mingi desktop'il ee, seal . Tab'ina lahti , et ükskõik , mis ülesanne sul tuleb , mis on korduv , mis on tüütu ja mis on selline nagu pidevalt sarnane , sarnased tegevused , siis proovi , kas sa saad seda kuidagi ära delegeerida chat GPT'le . et mis on need ülesanded , mille jaoks sa abi vajad ? et mida pidevalt on vaja , keegi pidevalt küsib . mul on isegi koosoleku ajal tihtipeale see kuskil lahti ja siis keegi mõtleb , et hmm, aga kuidas me võiks sellega edasi minna ja siis ma tõk-tõk-tõk-tõk panen chat GPT'sse ja ütlen näed , sellised head punktid , et äh, miks mitte samamoodi katsetada . sest kui te eksperimenteerite , siis te hakkate nägema rohkem võimalusi , kuidas te oma töös saate neid asju ära kasutada . ainult eksperimenteerides , siis hakkavad ideed lendama . kui lihtsalt kuulata siin seda loengut ja võib-olla kuulata mõnda podcast'i , võib-olla vaadata mõnda videot , see kõik on väga tore . aga su enda isiklikud mõtted hakkavad tekkima siis , kui sa selle chat jpd-ga ise mängid nii , aga liigume edasi audio poole ehk chat-IPT-l on üks hästi tore element veel juures . siin on kaks võimalust talle anda käsklusi ja sisendit läbi hääle . üks on kasutades lihtsalt siin , kui võtate äppi lahti , selleks ma nüüd soovitan tulla telefoni juurde , võttes telefon kätte , äpp lahti ja seal see koht , kuhu panna sõnum sisse , seal on juures on väikene mikrofoni märk , vajutad alla ja räägid oma jutu ära siis läheb si- , ta ise automaatselt transkribeerib sinu teksti ära ja , ja siis annab sulle vastuse selle peale . sa võid lihtsalt küsida ta käest parajasti . ma ei tea , et ma olen siin ja tahaks , tahaks mingisuguseid selliseid ideid saada , et kas oskad pakkuda . see on üks versioon . teine versioon , mida ma väga-väga-väga armastan ja ma olen Chatsipitiga pidanud väga pikki ja väga sügavaid vestlusi maha , on , on hääl või öelda audio assistent , voice assistant ja see on nüüd selline märk , et kui sa lähed sinna chat GDP peale , GPT peale jällegi tasulises , siis on seal kõrvaklappide märk ja sa vajutad sinna peale . teeme ühe katsetuse , vaatame , kuidas välja tuleb . nii . ühendab , ootame . Hei , I am at the moment in front of a live audience and I want to tell them something super smart about ai and the future . Can you give me some ideas what to say? Absolutely, Marju. If you're speaking live and want to drop a thought provoking line about AI, how about AI is the brush, but data is the paint? And together, they're not just creating pictures of our future, they're sculpting our reality. It's up to us to decide if it'll be a masterpiece or a mess. Hope that gets some heads nodding. no ma ei tea , kas ma sain nüüd päid noogutama , et kui ai on meil siin pintsel ja tada on värv ehk siis kuidas sellega on , aga niimoodi sa saad edasi-tagasi minna ja rääkida kogu aeg ai-ga , küsida ta käest , aga mis sa sellest arvad või mis sa sellest arvad ? mul siin paar päeva tagasi oli jõhker migreen ja ma hakkasin kohe rääkima , et nii , siin ma nüüd olen . mul on vaja , et sa läheks ruttu üle , mida ma teha saan . anna mulle kõiki nõuandeid , mis on kas klassikalises meditsiinis või ükskõik kust tulevad . ja siis ta pakkus , et pane endale külm kompress otsa ette ja mediteeri ja tee natuke joogat ja pikuta ja joo ette ja kõik , kõik nõuanded , kõik panin käiku , aitas , ma ei tea , kas nüüd just tema , aga midagi seal toimis . hästi ma ennast tunnen . nii , aga läheme piltide juurde sest me oleme tekstidest nüüd siin rääkinud küll ja piltide jaoks on meil mitu erinevat keskkonda , mida kasutada . Canva on see , kus kõik need slaidid on loodud . Canva on kindlasti üks , mille peale , millest ei tasu mööda vaadata . ma arvan , et õige pea on selline lugu ka , et me kasutame ai-d , kas me plaanime või mitte , sest ta hakkab olema iga erineva rakenduse sees , mida te juba praegu kasutate ja palun vastake küsimusele ka , kas olete ise ai abil vis- visuaale loonud ? enamus hetkel ütleb , et nad veel ei ole , aga vaatame , kuidas seda teha , nii et see hästi lihtne on . siin on üks pilt minust . mul on siin kampsun seljas , muidu tore pilt , aga tahaksin , et see oleks natukene professionaalsem . ehk siis ma läksin Firefly äppi . see on Adobe loodud äh, koht , kus saab siis pilte luua , teha vaatame selle korra ekraani peale ka , ma praegu tahtsin siin luua ühte pilti ja ma panin , kirjutasin , et Husky on siin lume sees jooksmas järve ääres ja tal on mänguasi suus ja tulid sellised pildid . aga kui me vaatame Firefly'd üldiselt , siis tegelikult siin saab luua siis tekstist pilti , aga siin saab ka manipuleerida enda pilti . ehk siis enda pilti muuta ja seda praegu vaatamegi , et tuleme tagasi ekraanile . kampsun oli mul seljas . tahtsin , et oleks professionaalsem mis ma siis tegin ? märkisin ala , mida ma soovisin muuta , ehk siis käisin üle niimoodi , muutsin kõik kohad , kus kampsunit näed , tõmbasin üle ja kirjutasin , et ma tahan valget särki . ja lõpptulemuseks ta pani mulle natuke juukseid ka juurde , ütleme nii , et ma rõõmustan selle üle ka , aga valge särk täitsa professionaalne ja see olen mina siin pildi peal jätkuvalt lihtsalt teistsugustes riietes . et võib-olla mingis kohas jällegi tasub ta kasutada . kus see abiks tuleb ? meil väga tihti on hästi toredad network imise üritused , aga me käime seal klaasid käes . ja oma sotsiaalmeediasse ma ei taha nii palju pilte klaasidega . ehk ma olen üsna mitmetelt piltidelt neid klaase välja lõiganud . jällegi ilus pilt , aga kuskil lauanurgas on mingid klaasid , no võtame need klaasid sealt ära , neid ei ole sinna vaja panna . seda siis sai teha Adobe Fireflyga ja seal saab teha veel väga palju asju , sa saad oma teksti , sa saad kirjutada suurelt pealkirja ai muudab maailma ja panna kõik need tähed niimoodi , et sealt valgub metallilist mett näiteks , et sa saad sind tähti kujundada . sa saad teha pilte suuremaks , sa saad võtta Mona Lisa maali ja küsida , aga mis seal maali nagu raamidest väljas muidu oleks olnud . ja ta loob sulle selle , mis sealt väljaspool on olnud . ehk see on väga hea koht , kuhu mängima minna . nagu ma ütlesin , mina veetsin oma aastavahetuse mid- ka üks piltide loomise keskkoht , keskkond , siis mõelge selle peale , et ükskord ma sõitsin Tartust Tallinnasse , ma tegin selle aja jooksul neli pilti . see on kaks tundi , see sõit , et see on ajaröövel , aga kui seal natukene mängida ja need oskused käppa saada , siis ta on üli-ülilihtne . teine koht on kanva ja kanvas saab veel lihtsamalt , eriti kui te kanvat kasutate , siis seal pilte natukene tuunida üli , üli-ülilihtne . näiteks teeme ühe sihukese mängu , et otsime , otsime erinevusi , siin jälle mina raamatuga järgmine pilt , mis on teistmoodi . Lähen korraks tagasi . pilt oli selline originaal , nüüd on selline . ma tegin endal maniküüri ära , ehk siis siin ei olnud küünelaki , siin nüüd on . järgmisel juhul silmavärvi tegin hästi siniseks . Halloween tuleb , võib-olla keegi tahab punaseid silmi teha endale , laske käia . ja järgmisel muutsin kõrvarõnga ära , panin sellist natuke pohulikumat tegevust siia . ehk siis siin pilte manipuleerida on hästi-hästi lihtne näiteks enne , kui ma hüppan selle pildi manipuleerimisse kanvas , ma korraks hüppaksin tagasi veel Fireflysse ja Firefly juurest ka MeetJournisse ehk siin Fireflies tekstpildiks sai siin täita , muuta enda pilti , saab muuta värvi , 3D-s teha pildi ja ka vektorit luua , ehk siis vektor on selles mõttes hästi oluline tegelane , et kõik logod on tavaliselt vektoris , eks sa saad neid tõmmata hästi suureks ja nad ei lähe piksliliseks ja samamoodi väikseks . ehk seetõttu see, see vektori element on väga-väga hea . veel üks koht , kus pilte luua on mid journey , aga mid journey teeb natukene keeruliseks see , et sa saad seda kasutada läbi Discordi . ja Discord on selline asi nagu Slack , aga lihtsalt koledam ütleksin mina , väga paljud arendajad kasutavad seda , väga paljud mängurid kasutavad seda aga siin sa pead ära tehniliselt natukene jälgima paari Youtube'i videot , et ära ühendada , kuidas sa ühendad ära oma MeetJourni konto ja Discordi konto ja teed oma kanali . et seda hästi kasutada , ma soovitan tasulist versiooni , see on alla kümne euro , võib-olla kuskil kuus eurot , ma võin siinkohal eksida . tasuta on see versioon ka olemas , aga siis sa kasutad ühist kanalit kõikide teiste inimestega . see tähendab , et see pilt läheb hästi kirjuks , kõik kirjutavad prompte , kõik saavad tulemusi , aga soovitan seetõttu kasutada tasulist , aga see on väga-väga tore . ma näitan ekraani pealt natukene , mis , kuidas ma siin proovinud olen , et erinevaid prompte kasutada . et vaatame , mis see prompt siin on . siin ma kirjutasin , et tahaks sihukest kohvikut , et oleks nagu hommikune vaade , oleks hästi cozy , seal oleksid mõned sellised märkmikud , pastakad , kirjeldad ära olukorra . ja siin tuleks natukene kasutada ka selliseid sõnu nagu hüperrealistik või photorealistik ehk kui sa oled fotograaf või disainer , siis sul siin selles keskkonnas toimetada on suur eelis teiste ees , sest sa tead juba neid märksõnu . kui sa ei ole , siis ei ole hullu , sa saad alati küsida teistest chat idest abi või kasutada näiteks talle kolme läbi chat GPT . vaatame veel mõned pildid ära . ma tahaksin tähelepanu juhtida sellele , et siin ma tegin hästi basic , hästi klassikalise prompti , ütlesin , palun mulle arst haigla ees Tallinnas ja ta tegi sellised pildid , kõik on mehed seal . et siin tuleb arvesse võtta seda , et mõnikord sa pead täpsustama , et ma tahaks naisarsti siin näha , et tal on ikkagi see bias äh, sisse ehitatud või sisse jäänud . siin ma tahtsin robotitest pilti äh, . alati ta pakub neli versiooni ja siis sa saad valida , kas sa tahad mingist nendest pildist mingit uut versiooni teha , edasi liikuda või sa oled juba õnnelik pildiga ja siis sa on see U täht on upscale ehk sa teed siis selle vormistad nii-öelda ära . et siin ma sulatasin kokku enda pildi , mina mantliga ja siis kõrvitsad . tegelikult ei ole sellist kohta , kus see foto oleks tehtud , ma lihtsalt istutasin ennast , panin enda pildi ülesse ja ütlesin , et ma tahaks nagu kõrvitsaid siia saada . selliselt , siin oli üks ASCII , mis siis jookseb . aga pilte on väga-väga mõnus teha siinsamas chat shipitis , tasuline versioon , talle kolm ja Talle kolm on selle poolest eriline , et kui pilte muidu teksti ei saa pildi sisse panna , siis äh, siin saab . tema võimaldab seda , sa saad öelda , et pane see sõna ka . teised programmid on natuke halvad tähtedega , et nad annavad sulle küll sõnalaadseid ja tähtede sarnaseid elemente , aga need ei ole päris tähed mitte üheski keeles . aga Talle kolm on võimeline sellest aru saama . ta teeb küll kirjavigu vahel , ma ütlesin , et ma tahaks seda tagasiside slaidi saada , aga ta suutis seal teha kirjavea , siis ma ütlesin , no nii , proovi uuesti . et ärge kunagi andke alla , et see , võtke , võtke rahulikult , proovige kannatlikult öelge , öelge talle arvu uuesti . või kui sa paned talle pildi üles ja küsid , mitu tooli seal on ja ta ütleb sulle vale tulemuse või ütleb , ma ei saa sulle seda öelda . siis ütle , et aga paku oma parim tulemus nagu , just that , lihtsalt arva . anna midagi ja siis saad jälle edasi minna vestlusega . aga kui me nüüd pilte loome , siis me valime siit talle kolm ja piltide puhul . Uh, me , me soovisime siin enne , nii ta seda ei teinud , meil ära , vaatame , kas ta teeb meil nüüd uue pildi . kirjutan Ain Iida foto of a cute robot ja jääme ootele nii , mõnikord jällegi ta teeb kohe ühe , mõnikord ta loob sulle neli erinevat varianti , eriti kui sa oled hästi üldine oma promptis . ja mis selle talle kolm puhul on hea , on see , et su prompt ei pea olema ideaalne . ta ise teeb su promti paremaks . ta automaatselt , ta ongi niimoodi , ütleme siis nii , et OpenAI tegijad said aru , et üks suurim raskus inimestel on see , et kuidas kirjutada häid prompe , et nad , meil ei tule nende peale , et mis kõik need erilised sõnad on . ja noh , siin ta nüüd pakkus mulle erinevaid välja kui ma võtan selle esimese , siis siin kõrval on kohe seda näha , mis prompt , mis promti tema kirjutas ja tema kirjutas , et see on . foto of a small toy robot with cheerful expression sitting on a wooden desk surrounded by pencils and notepads . mina ei kirjutanud seda teksti , mina kirjutasin lihtsalt , et nunnust robotist pilti , et ta ise lõi selle konteksti sinna juurde , et seda head pilti pakkuda . ülimugav , ükskõik kuhu teil vaja on ja mis on see kasutusvõimalus ? teete näiteks ürituse , teil on vaja Facebooki päise pilti saada . kirjeldate , mis sinna vaja on , et mis on see teemakohane asi ja saate seda ühendada siis erinevate elementidega . kui me hüppame Canvasse , siis Canvas , võtame sellesama pildi , mis siin meil lõpus on . tuleme selliselt , siin on siis üks niisugune sügisene pilt , kiik või pink , pink kiik padjad peal , mõned puuviljad , kübar , asjad . ütleme nii , et me tahame , et neid puuvilju siin nii palju ei oleks . siis me vajutame Edit Photo . ja nüüd on kanval on Magic Studio ja Magic Studio , see võimaldab igasuguseid elemente sul teha , igal pool ai'd kasutada . meie võtame siit praegu Magic Eraser , mis on siis maagiline kustutaja . ja see on hästi lihtne , lähed lihtsalt selle puuvilja peale , mida sa enam näha ei taha , märgid ta ära ja lased teha kanval oma tööd natukene läheb aega , aga vaatame , kuidas ta sellega hakkama saab . no siin natuke on nüüd näha , et siin ikkagi mingi jälg on , eks sa võid seda järjest ja järjest veel ja veel muuta . aga täitsa hästi toimib . ja üks teine funktsioon , mida ma kindlasti tahan teile näidata , on magic edit . ehk siis see käib niimoodi , et sa valid siin ühe ala , kuhu sa tahaksid midagi panna , mida siin veel ei ole . ehk siis ma valisin selle ala ja kes meist ei armastaks kassipilte ma kirjutan siia sõna kass ja vaatame , kuidas ta siia ilmub . ta pakub jällegi nagu kõik need programmid sulle neli erinevat versiooni ja sa saad valida , milline siia hästi sobitub . kui sa ei ole mitte ühegagi rahul , siis sa saad järgmised neli tükki võtta ja niimoodi läheb , mõnikord on kohe esimene väga hea , mõnikord peab mitu vaatama . no siin sihuke üks väikene siin , siin juba sihuke kaks kassikest pani väike eksind kassike , natuke pikk kassike ja niimoodi sa saad muudkui panna edasi ja edasi järjest , kuni sa oled oma tulemusega rahul . näiteks sain sellise suure kassi siia paika , et väga-väga mugav . mõned märksõnad veel , mida veel saab kanvast teha , sa saad kanvast teha sellise , et kui teil on , kas te panete sotsiaalmeediasse näiteks mõtteterasid või kliendi tagasisidet väga hea asi , mis on teha , koguda erinevatelt klientidelt tagasisidet ja siis seda kuvada . ehk siis pannagi , et nii see inimene ütles sellised toredad sõnad ja näidata veel ja veel ja mõnikord on seda infot hästi palju ja see on täpselt selline asi , mis on korduv tegevus , mida saaks ai-le üle anda . ja kui sa vajad nende asjade jaoks kujundusi , siis sa saad kasutada Canvas äppe , nii et sa liigud siin Canvas . Lähme võtame täitsa uue kujunduse . tuled Canvasse , võtad Instagrami postituse näiteks . alati on hea see ruut võtta , sellepärast et ruut sobib kõikidele erinevatele platvormidele , on see Instagram , on see LinkedIn , on see Facebook . ja sa valid ära endale kujunduse . näiteks sulle meeldib see , see kujundus , siia saab mõtted ära panna . ja nüüd , kui sa soovid , siis sa saad teha seda . Bulk edit'iga ehk siis väga palju asju koos , selleks sa tuled siia , kus on Apps , see on nagu üheksa väikses punktikest , kolm korda kolm punktikesed ja lihtsalt kirjutad sisse . bulk ja tulebki bulk creator ja siin on sul nüüd versioon , kas sa paned siia manuaalselt oma data sisse . manuaalselt ei pea tähendama , et sa kirjutad ükshaaval , see võib tähendada , et sa copy paste tabeli või sa upload'id CSV faili . mida meie saame teha , me saame tulla siia chat ship'isse nii , paneme selle nunnu roboti siit kinni ja võtame näiteks . siin on , ma küsisin tema käest , lähme vaatame , kuidas ma küsisin täpselt . ma küsisin , et anna mulle hunnik mõtteterasid kuulsatelt inimestelt . ja siin ta tõi välja , mille peale ma ütlesin , et okei okay, , et anna mulle üks mõttetera per üks inimene . ja ta tõi need välja . ja siis ma palusin seda saada CSV-s see on üks versioon , kuidas kasutada , et sa võtadki siit , kopid selle CSV näiteks notes'i ja salvestad sa selle CSV-ilina ja pärast upload'id Canvasse CSV failina . või ma kirjutasin talle siia , et palun anna mulle see ka tabeli kujul . ja nüüd sa saad lihtsalt kas copy paste ida , kopeerida äh, siit tabeli ja tuled , kas siis upload'i CSV faili või mina vajutan praegu , et pane see andmed manuaalselt sisse panin siia manuaalselt need , no esimest rida ei ole küll vaja , aga las ta tuli . kui sa paned manuaalselt , siis ta ei muuda neid tekstiväljasid ära , muidu ta saab aru , kui sa paned CSV faili , et milline on inimene ja milline on quote . antud juhul ta ei saanud sellest aru . aga seejärel sa lähed oma kujunduse peale , mille sa välja valisid . vajutad siia teise , teise parempoolse hiire klikiga või touchpad'il kaks näppu . ja connect data ehk siis ühendad data ehk selle koha peal kus meil on kvoot , on meil antud juhul siin email ja selle koha peal , kus me tahaksime saada inimese nime , on nimi . ja niimoodi me märkisime ära need e failid või nii-öelda need kohad , kuhu me siis tahame infot saada . ja seejärel saab vajutada continue . ta pakub sulle , kas sa sooviksid nüüd luua kõik need e , seitse tükki tuli kokku , esimene ei loe , sest esimese peal on lihtsalt e , lihtsalt inimene ja kvoot ja siis ta loob need ära nii , mul ta siin jooksis korraks kokku , aga näed , siia ta ilmus välja . ehk siis ta tegi faili , kus on kõik eraldi , need väljas . loomulikult sa pead natukene tuunima neid , sa pead seda teksti allapoole tõmbama mõnes kohas või natukene väiksemaks , aga sa said info tervikuna hästi ruttu kanvasse sisse ehk siis sa ei pidanud ükshaaval kopima , mina vanasti ei kopi , vestlesin ükshaaval , nüüd sa saad selle kõik tervikuna teha . ja see oli siis ka ühtlasi väga-väga hea viis veel näha , mille jaoks saab kasutada chat GPT-d , et ta teeb sul tabeleid . sul võib mõnikord olla täitsa segane info igatpidi ja sa , sa isegi ei pea talle ütlema , et milline tulp peab millise infoga olema , vaid ta lihtsalt paneb sul selle ise õigesti , ütled talle , tee mulle tabel , teebki tabeli üks element veel , viimane element , mis ma teile jagan , enne kui me laiali lähme , on see parempoolne ülemine nupp . see on jagamise nupp . tavaliselt mitte keegi seda ei tea , aga see on üks võlu nupp , sest kui sa siia vajutad , siis sa oled , siis sa saad seda , vajutad kopilink , sa saad kogu oma vestlust jagada oma kolleegiga , oma sõbraga . ehk miks see hea on ? mina soovitan teha niimoodi , et sa võtad oma telefoni kätte , võtad selle äpi räägid siis kõike , mida sa tead ühel teemal . sellepärast , et chat ship itil ei ole unikaalset vaatenurka . tema teab kõike seda , mis internetis on . aga sinul on unikaalne vaatenurk , ehk sa saad rääkida oma kogemusest , oma näited , räägid kõik jutu sisse , kuidas täpselt sa midagi kasutad , mida , mida sa teed . ja see kõik jutt on üks suur sisend . see tuleb nihuke hästi koledalt vormistatud suur sisend ära , sellepärast üldse muretse , see point on oluline seejärel saad sa chat GPT-le öelda , palun kasuta ainult minu teksti , ära kasuta ühtegi oma teadmist , ainult minu teksti ja kirjuta minu teksti põhjal , kasutades mind raamistikku või mis iganes . kirjuta blogi outline või kirjuta blogi või kirjuta mulle kõne või too midagi välja või too postituse teemat siit välja . siit minu tekstile tuginedes anna mulle kümme postituse teemat ja niimoodi ta kasutab sinu mõtteid ja sina kasutad teda tööriistana ja see unikaalne vaatenurk on seal alles ja keegi enam ei saa öelda , et oh , see blogi on nii üldine , iga terve internet on seda täis . sest need on sinu mõtted , mida tema aitab sul vormistada . ja kui sa oled kogu selle sisendi sinna sisse pannud ja need teemad kätte saanud , siis sa võid lihtsalt vajutada seda share nupukest ja jagada seda oma tiimile ja sinu tiim saab sellele tuginedes edasi tööd teha . kuidas seda kasutada , näiteks kui ? kui sul on mingisugused protsessid tööl , sa saad kõik selle info sinna sisse panna ja kui tööl teistel tekib küsimus selle protsessi kohta või kuidas ma kliendile vastama peaks ja kuidas meil see lugu niimoodi käib , siis ta lihtsalt kirjutab selle küsimuse sinna sisse ja chat jupidi annab sellele tekstile tuginedes vastuse . ja kui on vaja , siis seda uuendada , saab seda uuendada . nii , et see jagamise nupp on tegelikult üliülihea viis oma sisenditele hiljem kogu aeg ligi pääseda , kasvõi ise minna ja , ja küsida selle kohta küsimusi et ma soovin teile , see tund aega läks pju, lennates . see maailm on nii-nii põnev , ma väga soovin , et te võtaksite aja , katsetaksite erinevaid tööriistu , on see siis chat- , on see board , on need pildi loomise asjad või seesama kanva , kus te niikuinii toimetate ja katsetage neid erinevaid elemente , te saate uusi mõtteid kutsuge oma kolleege kaasa neid katsetama , tehke oma töö lihtsamaks , me ei pea kõikidele emailidele ise vastama . copy paste'i see email siin aknasse ja ütle , aita mul kirjutada ei viisakalt ja las chat- tüüdab selle tüütu töö meie eest ära . nii et suurt , suur tänu , et te siin kuulasite ja ma soovin teile väga-väga palju eksperimenteerimist ja katsetamist . ja kui teil on veel küsimusi , siis võib mulle kirjutada aitäh teile . vaatame , tegelikult siin on paar küsimust , kui me jõuame vastata . mulle näidati rohelist tuld , aitäh . võtame , võtame paar , paar küsimust ette . nii . küsimused on , kommentaarid , proovitakse ai pildi loomist , mul on nii hea meel seda kuulda , palun proovige . erinevaid versioone , te saate selleks hästi-hästi kiiresti , hästi heaks . väga väärt infot sain täna , mina tänan teid , mulle selline tagasiside on hästi-hästi oluline vaadatakse karjuseloengut ka üle , väga soovitan seda loengut , kindlasti minge , saate täiesti teistsuguse vaate ja proovige , katsetage , aitäh teile .